Kuanu fahin pasal tha chuan vorale kemingi thina chau lo chuan bung kuana sai thane chuan kamau pang to lo puiting kani to kammangai na chehi no pang an wang chu ani lowasin edu chuan fi thayang tiele apuan bi la thlak chu arul tamai dik tak chuan sai thane hi mei chi a chuan atluk an wang ngotang ti turak mel thale hlei tingani chutia adin chilmeu chuan pasal thadar khu mapon in sum har ati hle mai sai thane chuan run panin udar ita chi kani du ka engkim hi ita na hlan vek kadu ti chung chuan aron ku na pa pasal thadar khu ma sa le ral ma atlan ngai lo meu ho chu azam chhetne kher mai sai thani ang tle rol mel tha in chu ti taka a in huam chuan te in sai thani chu an dom wanga sai than nilo mangai pakhat kanaya atan chuan rin omreng katuma hetiang hi ka ti thei lo ni ti pa chuan apuan chulak sakin asin thattir le a sai thani chuan engten nge om se min ti ka zom na zong zong hi tan ka hlan ve ka sin atia pasal thadar khu ma chuan sai lungai ma che khatiang wang ma in ka mu niam pha don le lem che he kholal fanu le khoti ming moi tu inia ke po in naw angin ka en cheya chu tiang chuan kap mangai che ven him che hi ka bat ania tikhan ho ila engma thleng lo angin kan don nia atia sai thani chuan udar ani le immangai chu usang pui ani tro atia dar khu ma chuan o ni e lo ti in sai thani bok chuan ani le usang pui hi lo talo se min duangem atia pasal thadar khu ma chuan ka shelo le ka me chemu to chuan mel thaber pol ini ti zongin achanga sai thani chunui sakin ani chuan udar immangai inei theinan chuan thei top ka chuak piang che chu chui phu in ka ria atia pasal thadar khu marel ruwa chuan he nu hi chu lian sang pui chu omlo se heti takamin du tu sakmela sei sel tu reng omlo hi chu ka kaltir lawang mole ti inangai tua ma se le lai rol chi alawani ti in lian sang pui athin lunga alo lang ngal zoka chutia me chedang athin lungin apom ti a in ria chuan a in thim lo ngang mai tunari chun sai thani mel thatna le fel atina hian athin lung chu atne e mani chutia sai thani alo en rang chu udar enge ingai tu aron kia pasal thadar khu ma chuan ala hre mai lo mo min biami ati huwa sai thani chuan nui sen chungin udar mi maktak zongini min en dara hian naw ang chuan min en chi alo mole usang pui immangai na hian athunun zok che ani kangai sang tuk che ma se lungai su dik tak chuan usang pui po hian adu cheti ka hrialom ti dan ka lo ngai tuang immangai inei theinan thei top ka chuang atia ma se ti inangoi data a in ngai tu lungpum thuta pasal thadar khu ma chuan sai enge ma se alo ti fata ma se udar kami papmangai om chun midang ta ini mai tur hi chu she om kati ngatinge tlangwal ilani ti hi kalo hriat kher le chuti ni lo se be se na kanei om top si lova ti in amit tui chu a hruzawa pasal thadar khu ma chuan sai thani mit tui ruk sakpa chuan akua sai than eril thaddan e mi chu makkati ani sai ke ma wangin imit tui ti tlasu itan chuan ka u to ma alom pian don le huna ke ma ngaruala ipiang tola
ti chuan I duang nge in I pasal ka ni ve to ang o trap to su le atia sai thani chu amma aina sa in atrap or sota udar isual ti in achum thai taya atrap mel te le chu pasal thadar khu ma chuan amu mel thazuala sai thani hi nupuya kana in maidon emmoni o ti in angai tuana aron lut man hialani a in thiam lo ngang mai tuna chuan I u tak angin min en tola itan ti thei kanaya ni chuan thei top ka chuang pui inga yemo ven him inga yemo ani chuan I u ka om ti I shereng to don nia atita a sai thani chuan ole ka u chu tiang tur chuan thei top ka chuang ma se atia anui suka pasal thadar khu ma chuan enge ma se nile ta alo tivata sai thani phok a chuak deu tatlat nichina min meldan kha chuan ka u ang takin I om thei chi ang mo atia anui vera pasal thadar khu ma chuan enge ka thei lawang nichin chuan eng tin nge ka mel che atia sai thani hian a u dar ku mahi me che ma son chi anelo ti a rethiam tel tela sai thani chuan o thom no ka hak lo lai khan khoi lai nge email I shelo mo atia pasal thadar ku ma chuan khatiang mel lo thei ani lo kha ti pal ka mu tum po anelo atia sai thani chuan chu I mu chak lo mo atia atum deu bara pasal thadar khu manum telo chu asen trun to nilowe ka mucha kalom a oi atitani ania sai thani chuan ehe ka usang pui ka hril don ala te zui pasal thadar khu ma jak la tuk chu om ngai na po a he to lo sai thani chuan ka fiam kol che ni kha ti in anui tlora udar khum khatiang em khan izei lawang ti kaloring reng usang pui nen hetia in omchan po hi ka rethiame hetiang chuan eng tika ma nu pui inei lovang nui war chungin atita a pasal thadar khu ma chuan sai eng tin nge ti se min ti ati tangota sai thani chuan alu dom wang pa in I fahan ha thlak tak em ti in ti dan tur chu a hril miala a topa chuan angai na omlo lungai su ar tal dan chi khat chi a om hleinem naktural ma in a fel vek ang ti ka tiam che atita a pasal thadar khu ma chuan engtin alo ti huwa sai thani chuan ka ti fel vek mayang I in lol ve chuan boi zawang atia pasal thadar khu ma po chu anui tarimota sai thani chuan ka mangai om chhun tan chuan a farnu angin ka om mai aniang chu a mangai nen an inkar in rol kalo tum kha ka ti sualani ka siam thavekang udar I him chuan ke po ka him emang atita a ni e sai thani me cherul lu tha mani a thasik tum som panga amang cho ve tran towa nula takla diloma se nula tam tak ai na puitling zoka a mel tha in anung changa moi si bung tlang khote ming thatu alane don chau ani mel mi chiale tha abiek dar dang lam lofa ami ziale anung chang hilal fanu bik li ani tisuan pasal thadar khu mata thian dun po chuan hota a sai thani chuan pasal thadar khu ma chuan reomati ang ti lavin ho konga po chuan ti hlim ala tum reng zoka hetiang ma me che tha he chu an piang le to in pasal thadar khu ma chuan aring lo hial zokani thajin ni in thabial zan ania thaeng chu alang thadu lo khop mai chum zin kara aron dak chuak le zau thin bung tlang khuwa chu khoral mu tak an ni ti riat emin zana chuan zolbuk thom po athaham khop mai lal inala upa ta chuan zu khonin an wanglai chanchin an in sui sia khi an ni hota an rile ham thin
zolbuk lama chuan khwal buan an nei chu ni in an khabuan chak san vunga chu an mi khwal buan chak palian em len chuan an lo in chai tiala mi khwal pa chu tang ve om po in alang lo bung tlang buan chak san vunga chuan an mi khwal pa chu at ne lo hle ti in sia in mi khwal pa chu I chak hle mai kat ne ngang lo che ni kat lo me ti ngai na reng ka helo che atita a mi khwal pa chuan sat vunga mo I min kha kei po nang ai chakareng kala buan love ka phoi thelo om chun ilani alo ti ve a sat vunga chuan ni love mi khwal pa I tang du lo ti ka hri alom du la chu min chia leng lop thei don ti ka hri alom kalome zaom taga min buana wangin atia sat vunga po hi meril ruthatak ania ma se mi pa ngai tuana hi anei phak chi alo emoi ti turani ma se tlang valian sakle tlom ngai em ani bung tlang kher van chung nula si ain pasal thadar khuma alo ko mu chan kha engdang anilo bung tlang aya khofel in lungrual hi an om bi kher donem ni sat vunga bek chuan mi khwal pa chu ming min la hril mi alo ka tu tek ne na po in soi thei nan kala mang du thei a han tia mi khwal pa chuan seram tuke ke himol zafa ta kania so ka thian ta so pang pui el tia kale pholong zam ni rate an ni so an ni sa chu an ne po ke phalove halo tia sat vunga chuan nang hi an seimol zafata ni khatam mol zawar zo thei khamo inia I thian te po so chei ka ina lo thengaro kalo mi kholang cheu zo du cheu ka nga lu tu katia a mela chuan angai sang hle ti hairul an lo mol zawar chuan khai thlen in kan ron mutoa chuti in son le te amoi nang I som na wang ero in kan lom hle mai atia sat vunga chuan in thlen na te po ka hril mayang ke sat vunga kom lain khoi in danga in thleng lo topang nak tu jing mea ka vok pasut nga katal ngalang atia in nar thei heklo bu tlang khobuan chak sat vunga te in thleng tu chuan an in sei felta sat vunga pek chuan taka kei hi apmingin kan khobuan chak kania ane po ke plo tur pasal thadar khuma a omasin ati tamai mol zavatale pang pui el kia gate an lo lang veta sat vunga hian pasal thadar khuma ming aron se chogle ngal tikhan bung kuana a zole ta bung somna kan lo changle theu dom nia